Ico gihe Yeruzalemu bahimbaza imisi mikuru y'umukwanguro hari mu rushana. Yezu aragendagenda mu gisengero munsi y'ubwugamo bwa Salomoni. Abayahudi baramuhundara ko rero bamubwira bati uzoduhagarika umutima kugeza ryari? Ni waburi Kristo bitubwira icese. Yezu arababwira ati narabibabwiye ntimwemera. Ibikorwa nkora ku izina rya Data nivyo binshingira ingingo, ariko ntimwemera kuko mutarabo mu ntama zanje. Intama zanje zirumviriza ijwi ryanje kandi ndazizi, vyongeye zirankurikira. Ndaziha ubuzima budahera, ntizizokwigera zipfa. Bisubiye nta uzozinkura mu minwe. Data yazimpaye aruta bose, kandi nta ushobora kuzikura mu minwe ya Data. Jewe na Data turi umwe. Dushimagize iyi nkuru nziza ya Kristo. Turabandanya twumva ingene ijambo ry'Imana ritera rikurira mu mihingo myinshi, mbere bikazanana mu kungene umukama yakoreye no mu vyashitse muri Ekleziya ya mbere, aho bari bazi yuko abagomba ko ijambo ry'Imana rizimangana bari bazi yuko mu kwica abo rivugiramwo ba mbere ko bazoba rizimanganije, bagasanga ahubwo igihe babukaranga Imana yari munsi y'urujo, bakabiruka ko uko basanzara niko Imana ironsa akaryo, kuko iyo bagiye bashikana ijambo ry'Imana. Imana ni nziza naho tudashobora kuyitsindira. Ico twebwe dushobora gutegekanya nk'ikibi, kubw'urukundo n'ubuntu bwayo igashobora kugikuramwo iciza. Imana irafise ubwo bubasha. Mbere nakaryo keza kugira ngo uzirikane nawe, urashobora kubona n'ibintu muri we umenga biriko biraza bihama ijambo ry'Imana, mbere ukabona yuko bishobora no kukugirira nabi, ariko ubiravye ukabizirikana neza mu mukama, ntibibe ari vyo ugumiza kumwitwarariko, ukagerageza kugwana ngo ugumye ijambo ry'Imana. Impera n'imperuka ivyo vyose umukama arabihingura akabihindukiza, ugasanga yabikuyemwo ininahazwa ryiwe n'ininahazwa ryiwawe ubukiriro bwawe. Aho niho Imana itsindira vyose. Aha mwumvise Yezu agira ngo ntawe ushobora gutsinda Data, nta gihangange cyo ngaha mw'isi gishobora gutsinda Data, nta bibi na bimwe bishobora gutsinda Yezu na se wiwe igihe vy'ukuri tubafise mu buzima bwacu. Nibidushikira bigoye barabihindura inzira y'ubukiro n'intazwa ryacu. Nico tuvuga igihe twemera yuko Yezu Kristo yizuye mu bapfuye, yuko afise ububasha gushika no ku rupfu, no mu rupfu ashobora gukura mu buzima. Iyo niyo nkuru nziza mbere dufitiye abantu bose, yuko ukundiye Yezu Kristo nivyo wamenga n'urupfu mu buzima bwawe, umukama ashobora kubikuramwo igitangaza c'ubuzima. Aho mbere n'abantu bashobora kuba bananiwe, umukama ashobora gukuramwo igitangaza c'ubuzima. Biratangaje ingene n'ubundi mutima mweranda kuri ibikorwa bene ivyo, ukabona umuntu umenga ivyiwe vyari biheze, ahubwo ukamenga haranaze ubundi buzima bushasha. Ariko ivyo vyama bikenera abantu inkuru nziza ya Yezu kugira ngo ishike kure. Ikenera abantu, kandi izokwamikenera abantu, izokwamikenera bumva ko arabakunzi b'Imana. Turumvise uyu munsi ingene ijambo ry'Imana ritweretse undi mukunzi w'Imana, uyu twumvise Barnaba. Barnaba twarumva yuko rigenda riratubwira abantu. Uyu munsi ni Barnaba, ariko ugiye kuraba muri Barnaba uyu munsi ni wewe.
wewe nawe ukora iki kugira ngo ijambo ry'Imana rijabuke, ribandanye rikora ivyiza, rihindure mbere ibibi vyari mu buzima bw'abantu bihinduka ibintu vyiza, kugira ngo ubuzima bushasha buze, umwizero mushasha uze mu bantu, kugira ngo abantu ntibatsindwe ngo bazingamikwe n'ibishobora kubahebuza, ahubwo bame bafite ijambo ribabwira riti kugihumeka hariho iciza gishoboka imbere yawe, nturahwera, hariho iciza kigishoboka imbere yawe. Kuba uri mu buzima bw'undi ukamutuma yumva ati uko biri kose ko nkihumeka hariho iciza gishoboka imbere yanje. Naho isi canke societe yo yaramaze kukukategoriza, kabona iti nta n'inkono y'itabo gishobora kuvamo, oya, bugingo gihumeka igihe cyose wo kwakira Yesu Kristo koko ukamwiyerekeza ko n'umutima wawe wose, inzira y'ubukiriro iriho, inzira y'ubukiriro iriho. Baranaba ngo yari umuntu yuzuye uruhoza, yuzuye na mutima mweranda, tugire Kristo. Hari abantu baba Kristo no ngaha mwiradiyo maranda babona, umwegereye ntumwumva mu ruhoza, umenga n'agapiripiri, aravuga guzwa ibintu menga birimwe ibintu. Hari igihe umubaza uti none ibyo wumva birimwe ijambo ry'Imana, birimwe uruhoza, bibizanye iki kidukonekta gusumba kuri Yesu Kristo? Ntutumwanya hafi y'ubuzima bwa mugenzi wawe, kandi umukama yarakugize uruhoza. Gasanga mu gihugu turi mu bibazo bikomeye by'ibitoro byo kubaho kwa misi yose, gasanga abandi bagoma mu dubazo turi hasi, imishatsi ngeni metse amahereni, duga ku bibazo bikomeye by'ubuzima. Inkuru nziza dusaba kuraba ubuzima bukomeye bw'abantu. Suko ivyo tutobivuga, mugasanga nivyo umaramwo amasaha n'amasaha, mu masaha 20 ugasanga 20 yose yara muri ivyo. Indi bibazo bikeneye ububasha kubogora ubuzima bw'abantu. Inkuru za nivyo kudasesagura umwanya mu bintu, ubona umenga abantu biriko birabatuma batabona neza iyo bariko baraja. Ingene Imana iri kwirabahamagarira ibintu bikomeye, tugire Kristo. Mwebwe abantu b'uyu munsi, twebwe abantu b'uyu munsi, Imana iri kwiraduhamagarira muri iki gihugu cyacu ibintu bikomeye. Turi abantu baciye mu gihe kigoye, ahantu uburundi bwacu, ekleziya yacu, isi yacu iri mu mayira abiri. Uzova muri ino si warayibungengeye ijambo ryugurura kazoza abana bawe n'abuzukuru bawe. Abantu barumva yuko batwaye ijambo ry'uruhoza ku bihugu n'intara, ntibatumwanya mu tuntu ataco tuvuze, ntibatumwanya mu bintu byo gushaka gusa kwiyubaka no kwisakara umwe wese ukwiwe. Igihugu cyacu kiragwaye iyo ngwana, hari igenda yibona nkarira, kabona yuko n'abantu baje muri Radio Maria afise mugabe indabo igarukira ku nyungu ze, kabona yiruka mugabe arapima ahantu ategerezwa gukwega ivyiwe, ntiyumva ko ariho kugumuryango munini w'abantu bose. Nturashobora kwakira ubwaguke bw'inkuru nziza ya Kristo. Mu biyago n'imigambi umwe wese wumva agira ati ndimwo kuko akanashaka gukuramwo gwiwe, ntabona inyungu ya bose. Turagwaye ingwara yuko utabona yuko inyungu rusangi ari yo nyungu y'umwumwe. Inkuru nziza idushingira ku mavaleur nkayo. Ukabona umuntu yinjira mu bintu ariko ntaragira uwo mutima wagutse. Aba Baranaba niyo baca batwumvisha ngo Baranaba ngo yari yarahevye ibintu vyiwe vyose arabizanira abatumwa, araheba ibintu vyiwe vya vie privée kugira ngo akorera inyungu y'ubukiriro bwa benshi. Muntu uri ngaha muri Radio Maria utumva kuri kurakora iyo nyungu, naho yo banajewe nategezwa guca nsinya nkavuga nti ndagiye kurondera ibindi, sindiko ndakorera inkuru nziza. Nivyo urahakura ibikugirira neza, ariko ntugarukire ngaho, uguruka kuko Imana uyu munsi irakeneye abantu b'umutima wagutse kugira ngo ijabutse igihe cyacu, itegurire kazoza. Turiko turinjira mu mwaka
wa yubile ye eklezia ku isi yose, imyaka 2025 eklezia iri jambo ry'Imana ritanguye kumenyeshwa, ritanguye gukwira imihingo. Hari igihe umuntu yumvise ibintu nk'ivyo, sinzi ko bigaruka bigatera umwe wese ikibazo akagira ati mbega nabaye iki muri iyo myaka y'eklezia. Narunganiye ijambo ry'Imana, uyu munsi ukabona mbere mu bana b'eklezia harabayishira ibiti mu maguru. Tukigisha bakabigisha ibindi kubera politike z'ibihe, kubera imico n'imigenzo y'ibihe, kandi akaza kiyorobeka kuri Kristo akaza gusangira. Ntamenye yuko uko gusangira kudavuye mu gusangira n'umuryango, kwari ukwiyorobeka biriko birica umutima wiwe. Iyo tuvuze rero ko evangeliza n'ivyo, hano ibaze yuko evangelisation ari ukukoranya gusa abantu benshi, hakabisabisho byo kuboka no gukira, ariko vy'ukuri ijambo ritashitse abantu mu mutima ngo riba vyaremwo ugutegura kuva ku ndabo y'utuntu duto bagende ku ndabo y'ibintu vyagutse. Nk'ibibazo bimwe bikomeye mu buzima bw'abantu, kabone umwe wese agwana asa mutwiwe. Mugabo twese muramaze kubona bigeze kubivuga, turiko turarya ubugari, umwe wese akura kwa kantu kiwe ugasanga bwahetse. Mugabo ntihati niba burya bakabumara batigeze biyumvira ingene bazorondera ifushasha, ingene bazoshobora gusonga ubundi, bagahera gusa mu buza barakura kumwe wese ajya gwiwe. Abantu nibumve ko basanga iyo muvukano turiko tujaye. Ejo heza hari bwa mbere mu mutima wacu, mu mutima wagutse w'abantu mbere bashobora rimwe no kurengera ivyabo kugira ngo bategure kazoza ka bose. Abo rero n'abatumwa, abo n'abigishwa ba Yesu, abo bari mu ntama z'umukama. Ikindi naco twokuramwo nagomba gusozererako nuko kuntu twumvise ngo Baranaba baramurungitse muri eklezia ya Antiokia, n'abatumwa hari Yerusalemu bamurungitse. Abatumwe bari muri Yerusalemu barumva ibikorwa mutima mweranda bandanya korera mu bantu bahaye ijambo ry'Imana, biruka bahunga bakibaza ati ibi bintu bizoshika. Cinibuka niho ndiko ndabona nti ico kini gihe twagitangura twabona umenga dutanguye akantu gato, mugabo karimwo ikintu ca mutima mweranda. Nahuye n'umuntu w'ahantu twigeze gutanguza aka groupe de louange gatonye ubusa, gatangura arakano busa, tukira abafaratiri ambwira ati warabaye umugukomeye. Ugasanga Imana irakwera mu tuntu busa, utuntu aho ugeze mu magara make yawe mugasanga yarayigize ikintu gikomeye, kuko cari igikorwa c'Imana ntihagire uwikengera. Nkakarora hiriwe wewe wikonexe kuri ubwo butumwa uciye ku radio, ugasanga ikintu uri kurakora gito kiriko kiragira akamara abantu ibihumbi n'ibihumbagiza muri iki gihugu no hanze. Tukibagira ahantu twoshira uburyo bwacu, tukabusesagurira mu bintu bihera, tukibagira ko dushobora kubugwatiriza kubw'investisa mu bintu bizana ubukiriro bw'amaho mu mitima y'abantu, buzotuma hari abantu bavuga bati narashoboye kubona inzira y'ijuru mukama kubera abantu bakorera muri iriya samirizi. Turimirije gukora ivyo bikorwa ku buryo budasanzwe, umwe wese abari yumvira ingene azogira ugo ruhara kugira ngo inkuru nziza ya Yesu Kristo kutuvumvise gumigenda imihingo ibandanye igenda ishikire benshi, ishike no Mariya bariko barayitakaza, ibavyure ivure muri bariya bose bakomeretse ibicanke biriya mu buzima bwabo. Baranabarungitswe rero n'abatumwa kugira ngo abo bantu bose bariko baramenya Yesu Kristo
ashobore kubafasha kwinjira mu bumwe n'eklezia. Burya muri evangelisation hariyo igikorwa cyo gutwara kuri bose n'igikorwa cyo guca twegeranya bose ngo niba abantu basanzaye bagume begeraniye mu ntumbero imwe. Iyo double mouvement murayibona. Kenshi hari igihe tugomba kuguma twegeranya tugakompresa, cyangwa ugasanga tugomba kuguma dutanga gusa ariko abantu ntitubashire mu bumwe bagatakara. Kuko inkuru nziza niyo gushira benshi. Murabona Yezu abambwe ku musaraba maboko ashanjuku, ariko kandi niyo gutuma abantu binjira mu bwimbike koko bwo gutegera ukwemera kugacika inguvu, kujya kuntu umusaraba ushinze mu isi kandi ukaba uhagaze neza. Ubu rero haraje igikorwa cy'uko baranabagenda kubafasha ngo bimbike bakomeze ukwemera. Nigugumere kwa kwemera ko mu ntango kubishobosho. Twese iyo twakiri ukwemera mu ntango biba ari bishobosho, bari bitirarara, bari byose ni ruwanje. Ngarazi igihe ruwanje tegeza gutika ubuzima kugira ngo iyo haje imiyaga isanga ari abantu bakomeye badaca biruka mu budini bwose bwadutse canke kuriya, bumva ko bazi ico bakurikira. Ariko kandi Baranaba araje gukora ikindi gikorwa cyo gukorana na Paulo. Harimo ikindi gikorwa yategerezwa gukora cyo gufasha Paulo kumuhuza n'abakristo ba mbere. Paulo agihinduka yaratanguye kwigisha, mugabo abantu baramutinya, bagira bati uyo turamuzi ariko arakina muchezo wa ndani kugira ngo arabafata. Bana bakababwira ati nimwizigire, yarakize, yarahuye na Yesu. Ntakigwanya Yesu muri mwebwe, ahubwo araje kugira ngo afatanye namwe kugira ngo igikorwa ca Yesu kibandanye kandi gikomere. Umuhuza mwiza. Mu bikorwa vya evangelisation hariho ugucyorora imigenderanire y'abantu kugira ngo bahuze mu Mana. Ntibishoboka ko dushobora gukora neza ubutumwa bw'Imana ngo dukore evangelisation neza dufise ibintu vy'injyane bikidukirimbiramo mu migenderanire. Dutegerezwa imbere yuko tugenda gukora igikorwa kimwe, dutegerezwa kubanza kumva yuko twahuriye muri Yesu, ko dufise intumbero imwe muri Yesu. Igikorwa cyo kubaka la communion, kubaka ubumwe. Kandi mu kintu cyambere shetani sambuza igikorwa ca Yesu mu kumenyesha inkuru nziza no gucanishamwo abagisangiye, bagasigara bagikoreramwo nk'abantu bahiganwa, abantu bacunganwa, abantu bavugana utuntu, abantu bacana inyuma, abantu bakengerana, abantu badahana iteka, abantu badashimana ahubwo bashihana, bakaguma bacafuzanya, basamburana. Ukabona umenga bariko bakorerwamwe igitangaro na shetani, hagukorerwamwe ibitangaro na Yesu Kristo yizuye mu bapfuye. Abantu mwese mukora igikorwa ca evangelisation, iyi minsi turiko turumva ya majambo y'Imana idufashe kumva neza qu'est-ce qui évangélise, ni giki cigisha abantu kikabazana kwa Yesu bakuzura mutima w'Imana. N'urukundo bwa mbere dusangiye. Subikorwa dupanze neza, n'umutima uri munema yeza ugaserukira mu kongene dusangira. Tuvuye ko abantu baba basangiye ubutumwa ko atabintu bafise badahuriza ko canke bapfa, mugabe ivyo ntibabiha inguvu gusumba ibindi vyinshi biryoshe vyo bubakira ubumwe, mbere n'ivyo bindi vyose batahuriza ko batumva kumwe bigahingurwa n'ubwo bundi bubasha bw'ineza. Burya twemera iki? Harige tuvuga ngo turemera Yesu yotse mu bapfuye, mugasanga tugeza aho hande tuca dutangura guha inguvu bwa bu point de conflit bwacu. Baranaba araje kugira ngo afashe ubwo bu point de conflit bwari hagati ya Paulo n'abandi bakristo ba mbere buhave. Ubwo nawe muri evangelisation urumva ko ufise igikorwa nk'icyo.
cyo kuyongesha ubupwe do conflit bwose bwo gusa abantu badahurizamwo bushobora konona, ahubwo ukabafasha kumva inema n'ingabirano zabo bakazishyira hamwe, mbere zigahingurana bya bindi wamenga biracarimwe utuntu tw'injyane, bigateba bigahinduka ahubwo ubutunzi bw'umuryango. N'akaryo keza ngo dusabe iyo ngabirano yo kumenyesha inkuru nziza idutuma twagurira ijambo ry'Imana, ariko kandi ikadutuma twimbika ukwemera kw'abantu mu ijambo ry'Imana, mu kugerageza kuza turakura mbere ivyo umenga vyagomba kurizibira mu migenderanire yacu, tukabikuza ububasha bw'ibindi vyiza vyinshi biri muri twebwe, tukabikuza intumbere yo guhana agaciro mu mukama no gufashanya gutambuka. Ivyo byose vyotambama imbere yacu mu rukundo no mu kuri, tukagenda rero tukayanganamwo ininahazwa rya Yesu Kristo. Amen.